Wayesisifebe kwakudala, kwakudala enabafazi abathathu. Uzothini xa ngabe engakuniki? Hayi, loo nto mfethu sendoyibona ngelo xesha, kodwa ke ndiyakuthembisa, xa ngaba kungenzeka ndibe andikho kwelaa lifa likatime, ndiza kubokhela inkawu ngenja. Ayikho enye indlela novumela omnye umntu adle ilifa likatime andisaphosa. Oh, wakhuluma ke ntwana yam. Oh, wakhuluma, wakhuluma, wakhuluma ntwana yam. Hayi, yabona wena ngoku uyohlezi uligazi kum, uligazi kum, uyohlezi ndikuphethe kakuhle. Bafo, hayi. Ndiyabulela mfowethu, kaloku akekho omnye umntu endimthembayo ngaphandle kwakho. Ndikuthemba ukodlula usisi wam uNomzamo. Mna nawe siligazi elinye. Oh, gazi elinye kabambakho. Hayi, ake ndiyazi. Mamela ke mfowethu, yabona mfowethu.